लोगोफोर एमपी जयंत बसुमतारी बिथांनि जि बुंथि बिथांनि जि बिबुंथि पार्लियामेन्टआव बेखौ नोंथांमोना थारैनो नुबाय जानांगौ निउसाव स' बिथाङा ट्राइबेल मानसिफोरनि थाखाय नर्थ इस्टनि ट्राइबेल सुबुंफोरनि थाखाय जायफोर बाथ्राखौ बिथाङा बुंनो नाजादोंमोन बबेखानि बिथांखौ बुंजोबनो स्कप होआखै 4 मिनिटनि एसे बाराल'सो बिथाङा बुंनो हाबाय नाथाय 7 मिनिट होनाय बाथ्रामोन नाथाय मासे बिबुंथिगिरिफोर थानायनि थाखाय मासे एमपि थानायनि थाखाय माने समा थोआ लामा जाहैबाय निश्चय बिनि थाखायनो बिथांखौ बुंजोबनो हायाखै फिउचार माब्ला बिथाङा बुंनो हासिगोन निश्चय स' बिथाङा जायफोर बाथ्राखौ बुंनो नाजादोंमोन जोबोद इम्पर्टेन्ट बाथ्राखौनो बिथाङा दैखांदोंमोन नाथाय स्पिकार बिथाङा बुंजोबनो होआखैसै बिथांखौ स' बिथाङा जायखिनि बाथ्राखौ बुंनो नाजादोंमोन थारैनो बिथाङा ट्राइबेल पिपुलफोरनि सायाव ट्राइबेल मानसिफोरनि सायाव माखासे बाथ्रा बुंनो नाजादोंमोन बर' मानसिफोरनि सायावबो बिथाङा बुंनो नाजादोंमोन माने गासैखौबो लाफानानै बुंदों जिहेतु एमपि बिथाङा स' बिथाङा माबायदि बाथ्रा बुंदों बेखौ नोंथांमोना खोनासंबा एसे बुजिगोन स' बे मोनसे गोग्गाथाव बाथ्रा बिथाङा माखासे बाथ्रा बुंनो नाजादोंमोन आरो बेयो थारैनो गाबोननि निउसाव जोबोर भाइरेल जानायखौबो नोंथांमोना नुनो मोनगोन दिनैथ' हर जाबाय स' गाबोन नोंथांमोना बिथांनि बिबुंथिखौ मासे निउसाव मोजाङै नुनो मोनगोन नाथाय नोंथांमोना दिनै एसे नायनानै लादो आरो जानांगौ नोंथांमोना नुखाबाय बिथाङा इंराजिजों बुंदों थेवब्लाबो नोंथांमोना जुदि मोजाङै नाजायोबा नोंथांमोना बुजिना मोनगोन बिथाङा ट्राइबेल मानसिफोरनि बाथ्रा बुंदों ट्राइबेल मानसिफोरनि जौगानायनि बाथ्रा बुंदों मोनसे हादरा मोनसे समाजा मोनसे ओनसोला जौगानोबा ट्राइबेल मानसिफोरनि जौगानायबो जानांगोन सोलोंथाइ गासैबो बिथिं आरो बेबायदि बिथाङा बाथ्राफोरखौ रिफिखां होनो नाजादों स' जोबोर मोजां बाथ्रा स' जोंनि बर' एमपिफोराबो आथिखालाव गोबां बेबायदि बाथ्राखौ बुंनो नाजानाय जाबाय नाथाय गोदोनि समाव निश्चय जों नुदोंमोन एमपिफोरा मा बुंदों बुङा बेखौ जों मिडियायाव नुनो थाङामोन ना आथिखालाव मिडियाबो एसे स्ट्रं जाबाय आरो जोंनि दैदेनगिरिफोराबो एसे माने स्ट्रङै भाषण होनो थाखाय नाजानायखौ जों नुनो मोनदों जयंत बसुमतारी बिथाङा बेनो मोनसे एग्जाम्पल स' बिथांनि भाषणखौ बिथांनि लेक्सारखौ 4 मिनिट 39 सेकेन्डफ्राम बिथांनि जे लेक्सार 4 मिनिट 30 सेकेन्डनिफ्राय बारा आरो बेखौ नोंथांमोना खोनासंनानै लादो आरो मा बुजिना मोनो बेखौ नोंथांमोना सानदो कमेन्ट्स लिरदो शेयार खालामदो जेसेबां हायो आरो नोंथांमोना जुदि चेनेलाव गोदानबा साबस्क्राइब खालामनो दाबाव लोगोफोर आरो जुदि फेसबुकाव नायदोंबा फल' खालामनो दाबाव Thank you. Honorable Member Jayanta Basumatary ji. Jayanta Basumatary ji. थैंक यू सर आपने मुझे बोलने का मौका दिया जी बहुत स्पीकर है काफी स्पीकर है अभी बहुत है स्पीकर सर आई एम ए डेब्यूटेंट एमपी फ्रॉम कोकराझार Assam who belongs to Boro community 5-3 under the category of scheduled tribes of the Constitution of India. It is a matter of immense pride for every citizen that our Constitution not only serves as a guiding framework to maintain discipline and justice, but also ensures equal rights for all individuals irrespective of their backgrounds. Sir, human society is governed by two fundamental laws. The first is the law of nature, which is inevitable and beyond human control, but always friendly to all creatures of nature. The second is the Constitution, which unites us and lays the foundation for a just and equitable society. As I mentioned earlier, I am from a tribal society. Before the Constitution was introduced into our lives, we followed customary laws that emerge from our tradition and practices. While these laws might appear unorganized and unconventional in the context of modern governance, they are deeply rooted in our way of life and offer accessibility and familiarity to our people. However, despite the Constitution's noble intention and provisions, I must express my concern, sir, that as a nation we have not succeeded in making every citizen, whether educated or illiterate, aware of the Constitution and rights and duties it guarantees. As a result, a significant section of the population feels deprived of constitutional rights, while another, more privileged groups reaps substantial benefits from the same provisions. Sir, there is a provision in the Constitution of India that provides recognition, support and safeguards of languages of all native peoples of the nation. Sir, my concern is that hundreds of native languages spoken by the indigenous people do not receive due recognition and support. This tradition will significantly contribute to the
diversity and heritage of our country remain excluded from constitutional recognition even after 75 years of our Constitution's adoption. While the Constitution explicitly mentions rights in its major articles, and various ministries, parliamentary committees and commission have made recommendations to address the grievances of marginalized communities from time to time, the implementation of these recommendations has not been done in full letter and spirit. Sir, in the northeast region of India, for instance, small tribes are the original inhabitants still feel excluded from the mainstream. In my interpretation, mainstream are the people who have better access to the constitution and the laws. However, Please conclude. However, I believe that the credible institution tasked with safeguarding the constitution and ensuring the rights of all citizens, along with the nation's intelligentsia, entrusted with matters and internal security, public grievances and social harmony, may not have adequate address. Speech. Sir, Shri Umesh Patel. Sir, Umesh Patel. हमको माने सर all party meeting में 7 minutes का बात कह गई थे सर. Time Please, कम sir. है अभी. Please, sir. Please, 30 second में complete कीजिए. 30 second, please. Sir, 30 please. second. Sir, I hope that if the proposed 125 amendment is passed along with the amendment in Article 280, the sixth schedule will be strengthened with considerable financial powers and autonomy to administer governance effectively in the councils. Thank you. Thank you. Sir, Shri please, Umesh Patel. Please, sir. Sir, 1 minute, sir. No, Sir, please. I must Conclude, express please. my gratitude to our Shri Umesh Patel. visionary leader. धन्यवाद महोदय जी, मुझे पवित्र ग्रंथ संविधान